Tanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, eksakto alauna. Hatid sa inyo ng Doc Super Gold Vitamin C, Doc Herbal Capsule, Super Gold at ng Doc Herbal Coffee. Ang programa Sagot Ka ni Doc. Sagot Ka ni Doc. Sagot Ka ni Doc. Ito ang programang magbibigay ng tamang payo, impormasyon at pangangalaga sa ating mga kalusugan. Doc Herbal Capsule Super Gold. Walang halong kemikal, kaya siguradong garantisado sa ating kalusugan. Doc Herbal Capsule Super Gold. Doc Herbal Capsule Super Gold. Subok na! Itanong mo bakit, Doc? Mabibili sa inyong mga suking butika, grocery at sa lahat ng St. Joseph Pharmacy sa inyong lugar. Sagot ka ni Doc. Sagot ka ni Doc. At ngayon, narito na ang sasagot, si Doc Mervin Engito. Ano ba ang sanhi sa pagkakaroon nga po ng bad breath? Unang-una nga po niyan, baka kayo nga po ay merong sinus o nasal infection. Lungs diseases, pag kayo nga po ay nanigarilyo, isang sanhi o isang kadahilanan po yan. At maliban nga po yan, kapag kayo nga po ay mahilig kumain ng mga maanghang na mga pagkain, yan nga po ay isang dahilan sa pagkakaroon nga po ng bad breath o kaya maamoy na hininga. Ang kombinasyon na isang basong tubig at isa't kalahating kutsarang asin at 15 pieces na lemon at isa at kalahating kutsara nga po ng honey. Yan nga po yung pinakamaganda na pang-cleansing sa ating nga pong katawan o kaya sa ating nga pong intestine para lahat nga po ng lason sa ating nga pong mga internal organ, yan nga po ay matatanggal at malilinisan. At ang ating Doc Herbal Capsule 700mg, isang sa umaga, isa sa tanghali at saka isa sa gabi. Ito sa Dr. Engito, proteksyon kakambal sa kalusugan. Sagot ka ni Doc. Sagot ka ni Doc. Labanan ng mga sakit, uminom ng Doc Herbal Coffee 15-in-1 with stevia. Magbibigay ng complete nutrients para sa ating pang-araw-araw. Kaya naman, uminom na ng Doc Herbal Coffee 15-in-1 with stevia. Mabibili sa inyong mga suking butika, groceries at sa lahat ng St. Joseph Pharmacy sa inyong lugar. Inyo pong napakinggan ang Sagot Ka ni Doc. Sagot Ka ni Doc. Kasama si Dr. Engito. Hanggang sa mga susunod na edisyon, pakinggan Sagot Ka ni Doc. Hatid sa atin ng Doc Herbal Capsule Super Gold. Doc Super Gold Vitamin C. Kasama ang mga produkto ng Doc Herbal Coffee. Sa patuloy na pagdami ng umiinom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix, narito si Ate Estrella Claro, 63 years old. Umiinom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Estrella Claro, taga Barangay Buhangin, Baler, 63 na. Anong naramdaman niyo po nung uminom po kayo ng Mark Cafe po? Sa katawan, masarap ang tulog rin sa Mark Cafe. So ano masasabi niyo po sa mga kababayan natin? Ay magsibilis sila para maramdaman din nilang ginhawa sa katawan. Bili na ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural sa inyong paboritong butika, drugstores, supermarkets, groceries at sari-sari store sa inyong lugar. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Patso. Matay, 99.9% of bacteria and virus tested. Believed by eksperto in the Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Patso. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS.
Mag-inom araw-araw ng Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Tulong immunity laban sa virus, bakterya, COVID at sakit. Mag-Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Everyday, Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Tulong pampataas resistensya para iwas sa sakit, tag-ulan o tag-araw. Sa presyong kayang-kaya, mag-Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1 araw-araw. Si Jim Banaag, 41 taong gulang. Ako ay nagtrabaho sa ibang bansa. Ay naranasan ko yung customer ay naayaw magpagawa sa akin dahil nakita ako'y nakasalamin. Hindi magtiwala. Pag wala naman salamin, ang problema sa akin, masakit ang ulo ko. Itry ko daw yung iBerry. Ngayon, ay nung aking masubukan niyaan, ay talagang malaking ipinagbago. Kahit ako hindi na magsalamin, ay hindi na nasakit ang ulo ko. Kaya ako'y nagpapasalamat niyan sa iBerry at napakahusay. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Tiya darak isagot ko a blood donation drive ti RPN Diesel Radio Ronda Batak ket isagsagot kada tayo ni Honorable Ryan Jan Pascua, ABC Federation President, Province of Ilocos Norte. Thank you and God bless. Doc Herbal Coffee 21-in-1. Doc Herbal Coffee 21-in-1. Tawi dakdak no umay agpaagas. Indam nga tawenan daytoy bukol ti babati tiyan ko. Nangneg ko daytoy Doc Herbal Coffee 21-in-1 ken Doc Herbal Capsule Sulfur Gold. Manipod nagusara kadagitoy, nadlaw ko nga bumasbasit ti bukol ko. Abalito, mabuti naman at napauwi ka dito sa atin. Miss na miss ko na nga kayo, May. At itong lugar natin, relaxing, tahimik at natural. O, halika, magkape ka muna. May Mark Cafe ka dyan, ma? Aba, syempre. Natural talaga ang lasa ng Mark Cafe. Tuwing nagma-Mark Cafe ako sa Maynila, lagi kong naalala itong lugar natin. Relaxing at natural. Pati ba ako, naalala mo pag nagma-Mark Cafe ka? Magkape na lang tayo, ma. Mark Cafe 5-in-1 plus 1. Ang sarap ng natural. Now available in groceries and drugstores near you. Sa panahon ngayon, kaubay sigurado, kaubay protektado, ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Patch Soap. Matay di 99.9% of bacteria and virus tested. Believed by eksperto in the Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Hot Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hi! Alexis Labrador po. Isa po akong radio commentator at naging masugid na user ng iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg. Noong una ay wala akong bilib, pero wika nga na walang mawawala, sinubukan ko ang gumamit. Di nagtagal, tuwing paghihi ko, may nailalabas na dumi ng katawan. Nawala ang pananakit ng bandang kaliwa ng puson ko at nakukontrol niya ang presyon at naging normal ang dati kong malapot na dugo. Kaya subukan nyo rin ang iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg para inyong mapatunayan. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid, White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Dahil adamag, kitidandanon ka na kayo, ti M. Luwilier, kwarta padala. Basta kwarta padala, mag M. Luwilier na. M. Luwilier, ang tulay ng pamilyang Pilipino. Ti darak isagot ko a blood donation drive ti RPN Diesel Radio Ronda Batak ket isagsagot kada tayo ni Honorable Engineer Rizal Castillo and Family, City Councilor, City of Batak, Province of Ilocos Norte. Thank you and God bless. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 10 minutos kalpasan ti oras ti alauna.
Baro nga rima. At tuyan ti programa nga may manglingingay ken mangrayraya kada kayo tinaldawaldaw. Baro nga rima. Maawis kayo nga rod nga dingeg. Baro nga rima. Mangtakwat kada iti addaan ilimlemeng ti talento iti panagkantaan. Baro nga rima. Programa mangtulong kada kayo babaen ti panagbalinga na nanay kumakanta iti kailupuan. Baro nga rima. Mangmangigan. Limpay ng RPN DZRL Radio Ronda Patap Ilocos Norte. Baro nga rima. Nga malim tayamin nga sa nga pada, malim iti Huwebes, 10-8 ti mabilang iti bulan ti Setyembre tawen 2015. In kami ning sangbay kada kay di programa tayo ang kay pagliliwan, paglilingayan kasi yung oras ti Madanuna, Baro Arimat Music Festival. Pakinggan nyo kada iti kakapintas nga kangkanta dito i Kailukuan. Ken, mabalin nyo pa iti makipagpartisipar. Pabeniting kay panangi danon, kada kita nga pangablao yo papagayam, ag-text kayo and agtawag kayo. At yaro tiyanak ken gayam yo, timon nyo tinati programa ni Ronald Idol Domingo. Itibiyang timas sa control da Engineer Mark Tuliao. Kasama ti Chief Technician tayo ni Engineer Mike Ramos. Itinagan ti Administrative tayo ni Miss Mary Joy Gabat. Supervision ken direksyon ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan. Alawen papagayam sa dino man na sulit ti probinsya tayo ti Yanyo ken kasama ten kadagita day ti Ballasi taaw. Danggayan ta karo di ti laso di ti maysang oras. Deno 20 panglukat tayon nga ayog bilang musika papagayam. Baro Warimot. Petambante bilit ko tapnon dito maya. Petambante bilit ko tapno dito malaw. Petam mantoy bilit ko tapnon di makataya. Petak manta petakam tapno awan umutan. Petak manta petakam tapno di mapukaw. Petak manta petakam tapno awan makautan. Petang mantay bilit ko tapno dito maya. Petang mantay bilit ko tapno dito malaw. Petang mantay bilit ko tapno di makataya. Petak manta petakam tapno awan umutan. Petak manta petakam tapno di mapukaw. Petak manta petakam tapno awan makautan. Petang mantoy martilyo tapno awan makabulo. Petang mantoy martilyo ngem di mo ipupok. Petang
Warimot. Alawen papagayam datarod ti Sonata Pulwan Peta manid pa lang kini Dr. Alexander Barot iti album tayo Bararimat Series 10. Okay, detakit paborito ni Compadre MM ken ni Manong Jun Salmasan dita Kabungaan ken Barangay 28 Lawag City. Alawen papagayam mi daket sa baliman pa nga ayog bilang musika. Kablante man ni kabsat yung Virgie Francia, malibo dita pagilian nga Hong Kong. Okay, kumusta ka dita Hong Kong? Ni pagkaim tayo nga Virgie, Miss Virgie Francia. Okay, adirdan ti sa malipay nga sonata ni Dr. Alexander Barot pa lang gagayem ken kabsat. Dati kanta nga pulwan Bastit Alalaki. Dagiti babasit ta isudat makapuling wenno makasiit kit kitang abasit ngem day taket na paragsit narigat ta matukmaan nasiglat nga agligit kunamlan no sit-sitit ngem day tigayam ket high-tech small but terrible very cute, loving and sweet di mo tagi basiten dagiti babasit daada ang puda adi mo day di maarami ibagam siguro Hapandag kaslaan sisi ngem di mo ammo adagi piket masisiri di umbeng agkatawaan ken pagsalsalawasawan karbingan dat respeto di mo kumaliplipatan basita lalaki ngan putnoan at taraki di mangeg nga agsaningi kanayon man nakatusni basita lalaki ngan purjo sa ingat pugi isuwa kanayon akam kamatan dagiti basita lalaki basite dagiti babasit taada ang muda adi mo day ti maarami ibagam siguro apan dagkaslaan sisi ngem di mo ano adagi piket masisiri di rumbeng agkatawaan ken pagsalsalawasawan karbengan dat respeto di mo kumaliplipatan basita lalaki ng putnoan na taraki di mangek nga agsaningi
nakadusmi Basita lalaki Nang porjo sa ingat pugi Isu akan ngayon Akan kematanda giti Babae Basita lalaki Basita lalaki Nang punuan na taraki Di mangeg nga agsaning Kanayon na nakadusmi Basita lalaki Nang porjo sa ingat pugi Isuwa ka ngayon Akan kamatanda giti Babae Basita lalaki Basita lalaki Kadita, agsubsubli tayo dumngeg, iti paborito ya programa. Baru Wariman. Okay, tuloy-tuloy ti programa tayo. Ay tayo gibasa man kadigiti pangablaaw dito. Okay, anawan. Ay kasta. Layunan kanto itisi namay Tultuludan kanto na lumamay pagapware Inkanton may libay Anay puso Anay Nasae Naulaunay Okay, tinatayo kong dawa yung tema ni Basa. Dagiti naawat tayo nga pangablao dito. Ibabayan pala ka dagiti papagayam tayo. Okay, umana natin iti message ni Mang June. Good day and smile sa lahat para naragsak. Na, good day and smile sa lahat para naragsak. Okay, Venla. Dahil wala pang paramdam ni LC Idol, baliwak ti agsaludsod at ito ay isang opinion lang at sana walang tatamaan at magagalit. Ang Christina ay mapurol or na model iti iloko. Walang makatumbas ika nga iti model. Ang tanong Idol, oray nga ta kape nga enjoy iti pangyasaam ket di na mapatadem chay Chris ni Tina. Kunada life begins at 40 lang ni LC at 60 naman gaya jay papet-pet-petan ni kumpadre. Thank you very much Mang John. Talagang ano ti amom ni Mang John. Ano di kita joker ka nga talaga Mang John Salmasan dita barangay 48A Kabungaan. Alawen la, sa malipay nga pangablaaw, hindi man ibasa na. Okay, sa malipay. Kuna na to, ikompad, request ko ket Shakti Binaybay kanta lang, thanks kumpad. Apay sino nang baybay aking ka kumadre Christina makatumbat. Mang John, binaybay anda kano ni kumadre Christina in lupak-lupak dan samot tan tapay binaybay andan. Kunanad toy. Hello Sir Idol. Agar Arbis. Kunanad wen. Talaga agar Arbis. Mangipatokal kanto man ti Christmas song te isagot ko. Ay kadigit sa amin agdingding kinagbuy-buya kada ito'y very popular nga programa ti DCRL.
Baro Arimat Music Festival ko na natoy. Di original. Di pulos agkupas ko na natoy. Di da pulos maartapan ko na napay. Alamen na Manang Agnes Agbayan di Dita Vintari Locos Norte. Sabali talaga ti marikna no makangeg tayo kadagitay pamaskwa. Ako na natoy. Alamen. Alamen namang Manang Agnes Agbayan ni Dita Vintar, Ilocos Norte. Dati request ni Kumadre Cristina Makatumbasan. Apay, binaybay anda ka, Shakti binaybay am ko na nadtoy. Alawala, asinot ng baybay aking ka, Kumadre Cristina Makatumbas ta patamay tayo. Baru walimot. Okay, then. Nasakit na bait, di napalabas, ta nagriruwak, tinak, panakasara. Di may sanga ayat, nagay ayaman na, intalek ko amin, pusuken, tuirik na. Pagkaasiken ka, di mo narik na, ununoy ko ken ka, awan manlat pateg na. Takal pasanday di, inka panang tagikwa, pimanaw kalata, di ka pa'y nagpakada. Nagsaemen, tinag, ken kalinak pinagbalin mo, tuyayat ko, ngay ayam. Impaay ko amin, akinali kagumam, apaya unayen, tasyakti binaybayam. Apo, nagsakit na panunutan, Kumadre Cristina Makatumbas. Ang Shakti binaybayam ko na inted na kan amin. Ngayon, idikwan, naala na ti amin na. Yan, likodan na. Okay, another composition ni Ninang Ofelia Justo. Ammo ti amin, nga ay ayaten ka, isungain pa ay ko, to'y bagiken ka. Tinam na makidi, biyag ko na pudno ka, ngemsan met kayam tamanag pamarangga. Nagsaemen, tinaken kalinakam, pinagbalin mo, tuyayat ko ngay ayam. Inpaay ko amin, akinali kagumam, apaya unayen tasyakti binaybayam. Nagsaemen, tinaken kalinakam, pinagbalin mo, tuyayat ko nga ay ayam. Inpaay ko amin, akinali kagumam, apaya unayen tasyakti binaybayam. Inpaay ko amin, akinali kagumam, apaya unayen tasyakti binaybayam. Okay, Shakti binaybayam. Request ni Miss Cristina Makatumbas. Baru walimot. Okay, once again, happy watching kani pagayam tayong Birgi Francia. Madiwit pa lang dita pagilian nga Hong Kong. Okay? Alamen tuloy-tuloy na tatintay panagkakanda panagdranggay gagayem ken kabsata. Itisip na may tultuludan tanto na lumamay pangapware inkanton may libay.
Ayan, gagayam kan kabsat iti dayto yung gundaway. Tema nagibasa ka nagiti. Oy, kablaon tayo manggayam ni Mami Chita ong tubera. Agpasunod tumanan. Okay. Kablaon tayo pa ni Ma'am Fiakino kini Manong Eduardo Cudal de los Santos dito'y barangay Bungon kini Manang Emeline Bute de los Santos. Okay, kuno na toy na imbag kinagasat nga malemtay amin mga karimat. Si request kumantay na sa M nga ipapanaw. Sagot ko tipadak nga napanawan. Thanks, God bless ko na ni Mami Rosalinda. Happy watching Mare Pilomena Luming Agamaw Pilar. Ingat lagi, God bless ko na napay ditoy. Hello Mare Marie Guillermo Dandog. Happy watching, ingat lagi, God bless ko na napay ditoy ni Mami Rosalinda Bumanglag. Happy watching Mare Chita. Tubera, ingat lagi Mare ko kunanad toy. Sige. Di kita nakadado nga mamis tayo nga buy-buya. Dito programa tayo. Deno agsublinto ti programa Baro Arimat Music Festival kalpasan kadagiti sumagmonong pamalagip tayo. Manipod palaing ti technical studio tayo. Baro Arimat RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time alauna.32 RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Naimbang oras yung gagayam kinabsat at to'y digiti ka dyan nga damdamag inatang oras damag palang iti pagilian tayo. Impasigurado ti Philippine National Police tinaiget nga suportada ken panakitinulong iti manarimaan nga paningwayat tinuneg nga inspeksyon ti Department of Public Works and Highways kada iti kangruna na proyekto nga iti panakainaig na ti panangga kontrol kada iti panaglayos kada iti nagduduma apaset dito'y pagilian dahiti ket may sa direktiba bueno direkta asong bata ti panawagan nga inrakurak ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga agpanpanawagan para iti maysa nga napudno na urnos ken awan ti korupsyon mapan na kay patungpal kadagiti amin a proyekto infrastruktura ti gobyerno. Imbatad ni Acting Chief Philippine National Police Police Lieutenant General Jose Melencio Nartares Jr. dagiti amin nga unit ti pulisya iti intero pagilian ket nakasagana ken nakalerto tapno mga ipaay ti seguridad ken proteksyon idinto adagiti tauhan ti Department of Public Works and Highways ket aktibo nga agisesengka ti inspeksyon na kadagiti nagduduma nga flood mitigation site tuweno dagiti lugar no sadnindo amayawaywayat dagiti proyekto tapno makisayan ti epekto ti panaglayos. Kunana napateg ti papel ti PNP iti panangipasigurado ti kinatalged ken saan laeng iti publiko no diket pakairamanan dagiti nasaong nga proyekto nga dayti dakkel maitulong kadagiti komunidad iti panangsango ken panangsulbar dagiti problema akarit gapo iti panaglayos. Kabayatan na iti sabalipayng damag na kitikit ti alas Pilipinas men dagiti nagan iti history books kalpasan ti makapagagar nga 29, 27, 23, 25, 25, das 25, 25, das 21 kontra iti Egypt iti 2025 FIVB Men's Volleyball World Championship. Anay siyang kat itaylaeng kalabes iti when di namin sang rabi iti Mall of Asia Arena. Dahito iti kaunaan panangabak ti alas Pilipinas men iti pakasalitaan ti FIVB World Championship. Binansagan ti Pilipinas da Brian Bagunas ken Leo Orjales tapno makabangon manipod iti straight sets apan nakaabak iti Tunisia iti Biyernes ken dimuras iti 1-1 iti pool A idinto ati Africa champion iti Egypt ket natnag ti similar card. Intultuloy ti Bagunas ti all around brilliance nakarami ti 20 ket 5 puntos nakaangkla iti 20 ket 3 nga attacks ken 2 nga blocks idinto ani Orjales ti nang subot iti 2 point outing iti napalabas nga ayam kalpasan nakapost iti 20 ket maysa nga markers iti daytoy agundaway
nakay-record met ni Mark Espejo ti 10 ket talo nga markers ana itampok iti game-winning block ken ti El Husini Asa iti fourth set anang recap para iti Pilipinas. Dagita ikaw dyan nga damdamang itatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito yung News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:36. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Doc Herbal Coffee 21-in-1. Doc Herbal Coffee 21-in-1. Problemado ba ang iyong katawan? Eto na ang kasagutan. Uminom lamang ng DOK Doc Herbal Coffee para lahat ng iyong karamdaman ay masolusyonan. Magandang buhay, ako po si Jay Sabarita, isang health worker. Na-diagnose ako na may bato sa apdo, buti na lang naagapan. Gumamit ako ng Doc Herbal Coffee 21-in-1 at Doc Herbal Juice. Kaya gamitin niyo na rin ang 21-in-1 Doc Herbal Coffee at Doc Herbal Juice. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong pumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang iCure 18-in-1 Coffee ay may sangkap na buwang mera na makakatulong palakasin ang ating immune system. iCure 18-in-1 Coffee, mabibili sa pharmacy at Shopee. Darak isagot ko a blood donation drive ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak ket isagsagot kada kayo ti Astro Builders iti Curimaw, Ilocos Norte. Ken Honorable Erjo Valenzuela iti Dingras, Ilocos Norte. Ken A-Up Grocery iti Syudad ti Bataca. Ken Engineer Herminio Castillo, Provincial Assessor, Province of Ilocos Norte. Diyos unay ti Agnina. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:39. Tuloy-tuloy tintay panagkakadwa panagdranggay. Dito'y palaing programa tayo. Baru Walimot. Okay, alamin, napapagayam tuloy-tuloy lata tintay panagkakadwa ko na napay dito'y. Umay kayon mga mamare ko, tatanggayan tayo ni Sir Agbuyaken, agdingeg tayo. Napipintas unay-unay nga napintas unay nga programa ni Idol ko natin ni Mami Rosalinda Bumanglag. Okay, at yung rin request di man na Agnes Agbayan ni Dita Vintar. Pas ngay ti Mesias, amang ispal jam
kablaaw, tay naga sa tunay nga aldaw. Kablaaw nay papusuan, ken ragragsak nga di maartak. Amin nga pinaswa, agragragsak tayo tay tan Paskwa. Di Paskwa nagtinganen, ay agragragsak tingat amin. Tanay pas ngay ti Mesyas, amang ispal jaming aramid. Di tayag sangsangit, sanggayan tay na sepid nga isip. Nadanunanen, di aldaw di Paskwa nga urayin. Hintay ka sa gaysaen, di balbalay ngayon tay Paskwaen. Taintay kablaaw, tay naga sa tunay nga aldaw. Kablaaw nay papusuan, ken ragragsak nga di maartak. Amin nga pinaswa, agragragsak tayo tay tan Paskwa. Amin nga pinaswa, agragragsak tayo tay tan Paskwa. Baru walimot. Okay, ito na request. Kita taga Iliti Bintar, Ilocos Norte. Okay, at ito sa balimampay nga ayog pamaskwa, isagot ko kada kayo papagayam. At ito datay kanta ni Kimura Baldos. Ninong Ninan. Ninong Ninang, ada kang panaminen, agmano kang kada kayo, apagday dayawin.
kabsat, ito tay Ninong Ninang. Manibalang kini Kimura Baldos. Okay? Hindi natin kung daway. At yoro danti request ni Mami Rosalinda Bumanglag. At din natin request ni Mami Rosalinda Bumanglag. Pagsangitan naman tilubungan. Nasa ipapanaw ka, no? Okay, tuloy-tuloy natin intay. Panagkakada, panagdiranggay. Ngam nagkapsut met dati internet. Baru walimot! Ito datay nasa M nga ipapanaw. Mami Rosalinda Bumanglag nga kid daw mon napanan na datay nasa M nga ipapanaw nga minin. Okay, deto yan. 1:48 padaanan nyo man digiti damdamag may tampo kiti Radyo Ronda News Break. Into na oras telas 2 ken padaanan nyo ti suwar programa parikot ken pamagbaga. Labas kanito anak nuan ragsa kas manawan ni dawen ama magsina kadata daig di may sanga alda
Okay, detaron kagayam kapsa ti sunata paluan na sa nga ipapanaw. Okay, timeten deti sa bali pay nga sunata. Hiro rin ni manang Emeline Bute de los Santos sigurado deti nga kanta. Sagot ni mother ko, Mrs. Bensita Domingo. Nakalaya Vlog City, the Mamfe Aquino, happy listening. Ni Ate Vilma, ni paring Michael, ni Sandoval. Ketay tuy nga nagkinarian ta, awan tubulos makapagsina, anyaman ti pakapadasan ta, eng-enggan at panagkuykuyog ta. Niyayat nga napud mo, iten natal nating at di bagyo, iyag baliw uray paikap no, ayat pinpaay ti Diyos sa buo. Kumadre Cristina makatumbas detay Shakti binaybay ang kano. Alain papagaya mating oradan tipang recap tayo na sunatan. Padaanan nyo nagiti damdamag may tampok iti Radio Ronda News Break. Kalpasando deta sumarunon ton ti programa parikot ken pamagbaga. Pasko man 98 days before Christmas. Pasko manin
biyag tuy biyag ku jak masabat ragrag sakku day taliday ket punasem Paskuan biyag ku ingka umisem nakabaybayag nga inururay nga ti Paskwa ket sumangbay ngem itatan nadanunan Paskuan biyag ku akapapatgan aginaldo ken kabiyag ku ket tuy puso ken ayat ku dawatek man nga ited mo dayta puso nga aginaldo manen biyag tuy biyag ku jak masabat ragrag sakku day taliday ket punasem Paskuan biyag ku ingka umisem nakabaybayag nga inururay nga ti Paskwa ket sumangbay ngem itatan nadanunan Paskuan biyag ku akapapatgan aginaldo ken kabiyag ku ket tuy puso ken ayat ku dawatek man nga ited mo dayta puso nga aginaldo Baru walimot. Okay, detarod ti Pasko manen, manipalang kiniral Prek to Kalube, baben palang kadigiti da Mega Mix Singers. Kablaon ti mamet gani Ninong Leonardo Kalube. And happy birthday today kani Ninang Glory Inay Kurpus, dita Barangay Karaitan, Badok, Ilocos Norte. Ag birthday sa ni Uncle Mon Tata, ni Uncle Mon. Dita Barangay Bawawes, iti siyudad ti Batak, sa Auntie Grace. Runduen. Beno ay Rungduen. Beno papagayam ko na pa dito agyaman ako unay sir tapi natukar mo toy request ko umanay man unay nga liwliwakon sir agan anos ka kumaunay sir the best ka thanks God bless ko na ni Mami Rosalinda bumangla alawen Mami Rosalinda awan kanyaman na agsublita ito kalpasan digitoy Baru walimot. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Philippine Standard Time 2 minutos kalpasan ti oras de las 2 RPN DZRL Radyo Ronda News Break. At ito ikaw dyan nga damdama gilatang oras aday ti panagamag ti United Nations dumano ni punto nga agkurang ti makan iti Northern Gaza kalpasan nga inrekep ti Israel ti crossing daytoy ket kalpasan arinugyanen ti Israel ti nabayagen nga ibagbaga ng ground assault ti Gaza City ken agararamid da iti addang tapno agbalin abakante ti syudad babaen ti panangi lukat da iti nayon nga ruta nga agturong iti abagata na paset ti nasa nga lugar sumagmaw no aribo at tao ti naglemeng iti syudad ken saan da nga kayat sumurot iti pamilin ti Israel pumanaw gapoy ti pangta iti biagno adda iti panagatake dagiti kadagiti dalya sa atanda Segon met iti UN Humanitarian Office iti sumarsarong aldaw ket sigurado amay bus amin na makan gapoy iti pan nakailkep dagiti ruta kontrolado ti Israel dagiti amin pagserkan ken pargarawan ti Gaza.
Kaabayatan na iti samalipay nga damag naangay ti private meeting ni US President Donald Trump kadwana ni Prime William ken ti asawa na ani Princess of Wales Catherine. Malaksi daytoy ket addapay tinayuswat nga state bucket ken imbata di Trump at relasyon ti Amerika ken United Kingdom ket nalablebes pa ngem espesyal. Kamaudyanan nga damag timbalaw ti rinibo nga Palestinians kapoy ti agtultuloy apan ang root ti Israel ijay Gaza City basari ti Hamas Run Health Ministry ijay Gaza nagudwa ti bilang dagiti pasyente ken pamilya dagito iti timalaw kalpasan iti tallo nga nagsisina apan nagatake ti Al-Rani TC amay isang children's hospital segon iti Israeli military nang ibayad da iti sa gasot 50 terror targets ijay Gaza iti uneg ti 2 nga aldaw. Gagayem ti grupo da nga abaken ti agarop 3,000 Hamas tapno nananayen amawayawayaan dagiti hostage nga igemda. Dagiti kaudyan nga tamdabag itatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DCRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCRL Batak Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time 5 minutos kalpasan ti oras ti alas 2. Manipot iti number 1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo Smart Dishwashing Paste ko Smart 2 Prito ulam na masebo Smart o kaldero Tanggaling for everyday Kasta no Smart iti Dishwashing Paste. At double tanggaling formula. Tanggal-galing iti sebo ken bakterya. Bahid para walang bahid linis fantastic sa metal at plastic number 1 to ta Tanggaling-galing mo Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis kada pulagi. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS Good para lumit masya Hello Right Bar Blue Isang nagpatan yan Right Bar Blue Right Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit ng tiyak pero di masakit sa kamay. Good para lumit masya Hello Right Bar Blue Isang nagpatan yan As tested ang confident polycotton sa mantiyak, malupit sa kamay mo, mabait. Right Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS Nakakabwisit ka talaga eh. Oo ko na. Eno. Huwag patagalin ang tampuhan. Kailangan lang yan ng tig-1 tasa ng Enjoy Coffee. Kailangan mo ng 1 tasang kape na magpapalakas sa iyong loob at katawan. Enjoy Coffee, kape na siguradong magpapakalma ng tampuhan at balik sigla ang pagmamahalan. Enjoy Coffee. Magtimpla na. Uy, Ken. Coffee? Thank you, Eric, pero meron na ako nito eh. Marcafe. Ano ba yung Marcafe na yan? Ito yung coffee na may sarap pang natural. Ang Marcafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang kape may natural na sanggap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Kaya para sa kumpletong araw, mag-Marcafe ka na. Marcafe, ang sarap ng natural. Anak, natanggap ko ng padala mo. Sa M. Luwelier ka palagi magpadala ha, para may free e-load. ML E-Load Extravaganza Promo. May free e-load sa bawat kwarta padala transaction. Local send-out at international send-out and payout. Promo runs from May 26 to August 26, 2025. Visit our official website at www.mluwelier.com for more details. For DTI Fair Trade Permit Number FTEB 223915, Series of 2025. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCRL Batak Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time 7 minutos kalpasan ti oras ti alas 2. Addaan ka kaditi problema wenno parikot, asaan mo amasula sulbaren, ket awan iting kapagtaklinan. Ngarod, gagayan ken kakabsat. Ingka iuman iti daytoy programa.
baro ariman, ken iti partena, parikot ken pamagbaga. Ngarudo, awisen kayo ang makipagpaset iti dayta programa, parikot ken pamagbaga. Babaen iti kayo panagsurat wenno panag-text. Parikot ken pamagbaga, dito'y laeng kaunaan a radyo iti kailukuan. RPN DZRL Radyo Ronda Batak City. Parikot ken pamagbaga. Parikot ken pamagbaga. Bueno, papagayang balbaliw nga rod, ginak kumablaw kada kay tiya, daytoing malem. Ti Webes, 18, iti mabilang iti bulan, iti Setyembre, tawen 2025. Kami man isang bay kada kay ti programa tayo, parikot ken pamagbaga, pakatamingan, pakatalantanan, kay basaan, kaligiti daniw, mensahe ni ayat, dagiti pakasaritaan kinayat, pakasaritaan ni tibiyang, ken kasamiten na dan kay kadigiti parikot papagaya. Mabalin nyo idang itaklin, dagita iti programa tayo, kaya't masindadaanak nga mangibasa papagaya. Kadkadwa tayo palang agserbi tibiyang timas sa control, da Engineer Mark Turiao, kasamiten ti Chief Technician tayo ni Engineer Mike Ramos, itinagan ti Administrative tayo ni Miss Mary Joy Gabat, Supervision ken Direksyon ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan. Ken syempre, ito mo tibiyang kastimonyo ti programa ni Ronald Idol Domingo. Kaya na papagaya, matiyaro din ti panglukat tayo nga ayog bilang musika. Tiyamog na pod mo, tabalikas mo, asyat agtagikwat ayat mo. Tiyamog na pod mo, day tapuso, pinamating launay tuy puso. Intalek ko ken ka tuy ayat ko, ket na puno ta ayat mo.
parikot, ken pamagbaga. Pero papagayam, intero din ibasa, deti Daniw ni manong tayong Joseph Pedro, iti barangay 20, Ermita, Lawag City. Beno ito na ti Daniw nang napauluan iti kanta ti tumatayab. Ano ti kanta ti tumatayab? Adiyaro din ti pakabuklan ti Dani Manimanong Joseph, dita barangay Ermita, barangay 20 Ermita, Lawag City. Ti Dani yun nga napuluan iti kanta ti tumatayab. Daniwan ka, ayat ko. Kanta ti tumatayab. Payam nga agayos, titimek mo iti kaunggak. Ang mga layay, karay tinadawel adrikmat. Ket awitendak, dagiti payak ti kantam. Agingga, maungpot ko ti tangatang. Payam amadwaya, to'y kakaiso na anakem. Bayat at timtimudek, tinasamit nga aweng. Amang harana, itinaulimik kasardam. Ket tunggal nuta, sarutenda, to'y ladaang. Payam nga alingagek, ti umalaam atimek, amang tignay, panagrubwat ti panggep, amang pasged, ti di mapuyopoy aganetget. Ket aglayagak, iti alalon a kinapasnek. Bayak nga umapon, dagiti arasaas mo. Ket agindegda iti lansad to'y barukong ko. Bayam nga agkuyog ta, iti panagbanyaga. Tapno sa rakek ti pamatek ana iwawa. Diya ko nagsarday dumngeg kadagiti kantam. Pasika nang talukatik to'y pakabuklan. Daniwan ka, ayat ko. Bueno, papagayam ng iganyo, ti Dani ni Mr. Joseph Pedro, maniba di barangay 20 Ermita, Lawag City, ay sa kadigiti mananaw iti grupo dagiti bangkag.
Deno pa pagkaya matiro den ti pasurot tayo sunata ti dani na ni Mami Luming na panannan. Parikut ken pamagbaga.
papagayam, padaanan nyo dati sumarunong Daniw. Ngayon tayo ibasa dati met Dani ni Apo Kapitan Oswalda Valente. Manipod dita Barangay Kumkumloong Curimaw, Ilocos Norte, papagayam. Alawen ket nga rod, kasama nang intay ibasa, deto'y may kaduang Daniw, papagayam. And padaanan nyo man na iti may tampok nga damdamag, iti Radio Ronda News Break. At yarodan ti pangserrata yon nga sunata papagayam, iti umuna 30 minutos ti programa tayo. Parikut ken pamagbaga. Panagayat nga intalali, sikat inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw a panagbiag ko. Tasikat pagtaudan, lawagan ay sang sangayan, gapuken ka agnanayon tiragsak, ken panagkaawa, si kametla tigapuna, nuwapay nga agbibiyagak kita, katawanen tiragsak ko, nukas bilang mapukaw ka. Di makaarta panangipatek mo kanya, biag tuy biag ko ay ayaten ka, nga awan kaasping na. Panagayat nga intalali, sikat inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw a panagbiag ko. Tasikat pagtaudan, lawagan ay sang sangayan, gapuken ka agnanayon tiragsak, ken panagkaawa, si kametla tigapuna, nuwapay nga agbibiyagak kita, katawanen tiragsak ko, nukas bilang mapukaw ka. Awanen di makaarta panangipatek mo kanya, biag tuy biag ko ay ayaten ka, nga awan kaasping na. Biag tuy biag ko ay ayaten ka, nga awan
kaasping na. Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 30 minutos kalpasan ti oras alas 2. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Naibago oras yung gagayem kanabsat at ito digiti ka dyan nga damdamag ilatang oras damag ipagilian tayo. Kinisayan ti Department of Public Works and Highways ti agarop 30% ti proposed budget da para ti tawen 2026 kalpasana nga imbilin ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. tinaiget apan nakatingiting ti daytoy. Imbatad ni Palace Press Officer Claire Castro manipo di ti 881.3 billion, bimaba ito iti 625.8 billion, tinailong-along nga budget ti Department of Public Works and Highways kalpasan, anaikat dagiti amin na locally funded flood control projects nga agbalor iti 252 billion. Kini daw ti Department of Public Works and Highways ti Kongreso nga iyakar ti nasa nga pundok kadagiti programa ang makatulong iti agrikultura, edukasyon, salon at pabahay, pani pasdek ti social welfare ken information technology. Kagidan ti daytoy inrakurak ti palasyo nga nai-freeze ti 135 bank accounts ken 27 nga insurance policies dagiti sumagmamano nga personalidad akaraman iti Manawalya flood control projects ijay Bulacan. Kabayatan na inawagan ni Senator JB Ejercito revote ti napasamak panagsukat ti liderato ti Kamara daytoy ket kalpasaan naglusolos iti pesto ni Leyte Congressman Martin Romualdez ken ni sinukatan ni Isabela Congressman Ken Barong House Speaker Faustino Buji D. III. Kunan ni Ejercito sa pulanen ti revote iti agapada Senado ken Kamara ken mangnamnama daytoy makatulong ken mapasaya at ti nagbalin panagbalbaloy ti liderato kunana nga agpada nagsukat ti leader iti duang pagpanday linteg iti Kongreso ken maibilang detoy fresh start wenno baro arugi para ti Senado ken Kamara. Kamaudyanan na formalen na ipatugaw kas House Speaker ni Isabela 6th District Representative Faustino Buji D. III kalpasan ti panagbabati pesto ni Representative Martin Romualdez daytoy ket kabayatan ti sesyon itayla idi kalaang kalman iti House of Representative ti panagbitlan ni Romualdez kunana abimaba iti pesto para iti independent investigation iti may pakarop nga anomalya ti flood control projects nakiraramanan ti Nagan ken dagiti sumagmamanupay nga opisyal imbatad na nga awan ti basol na ken idulduli na ngem napateg ti panagtalek ti publiko isut gapuna nagikat iti pwesto. Sakbay nga nideklara ka sa House Speaker ni D. Isonaket Deputy Speaker ti 20th Congress nagbalin pa'y abise Gobernador iti Isabela. Manipod iti 2019 aging gana ti 2025 Gobernador iti 2010 aging gana ti 2019 ken kongresista ti 3rd District manipod 2001 aging gana iti 2010. Sumagmamanon nga partido ni Buji no Sadino, miyembro iso na iti Nationalist People's Coalition idi 2026, PDP idi 2019 ken 2022 ken itaket miyembro ti Partido Federal partido ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Simrek ti politika idi 1998 nga nagserbe kas mayor iti ki Kawayan City idi met 2010 ket nangabak kas gobernador ken kinalaban na ni Grace Padaka ti dating journalist ken Ramon Magsaysay Award for Public Service Recipient. Ti House Speaker Buji ket manipod iti di political family anang rugi nagturay iti Isabela iti pre-EDSA. Ti amana ani Faustino D. Sr. ket nagserbi kas Isabela Governor manipod 1971 aging gana iti 1986 ken 1998 aging gana iti tawen 1992.
Dagita-digit ikaw dyan kadamtamag idatang oras, kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipo dito News Center ni Ronald Domingo, nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras-oras, alas 2:35. Dahito nga oras si dandanon kada kayo ti iCure Herbal Coffee 18-in-1. Adan iti glutathione, collagen, ken chia seeds. Amang tulong amang cleansing iti bagi ken mangpapintas iti mata ken kudil. Ramanan iti iCure 18-in-1. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Mga kasangga ni Ate Berlina Argel, umininom iti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Siyak ni Berlina Argel nga taga-Gabot Norte, umininom ati Mark Cafe. Ading uminom kayo, tapno maimbag dagita saksaki iyo ta iso kinakapaimbag ti buong katawang ko. Kay da kayo nga adda saki na nga high blood. So, siyak high blood nga talaga pasaran di pay ag uminom ti maintenance konta na pintas dire na. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Magatangin ti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix kadagiti butika ken drugstores iti lugar tayo. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Patch Hope. Matay di 99.9% of bacteria and virus tested. Believed that eksperto in Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Patch Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hi! Ni Alexis Labrador Apo. May sa radio commentator, kaya nagbalinak nga namin peklan nga user ti iCure Coffee 18-in-1, ken iCure Capsule 750mg. Iti damo, awan bilib ko, pero awan met maawan ko na. Pinadas ko nga rod, iti nagusar. Saan na nagbayag? Tunggal umisbunak ket adda may kuyog nga rugit iti bagi. Ket naawan ipanagsaksakit akin kanigid nga pusong ko. Kaya makontrol na pa iti presyon, kaya napagnormal na iti dati nga napalit nga darak. Padasan nyo ba iti agusar iti iCure Coffee 18-in-1, kaya iCure Capsule 750mg, tapno ingkay mapaneknekan. Ang iCure 18-in-1 Coffee ay may sangkap na collagen na nagpapatibay ng ating mga buto at nagpapaputi ng ating balat. Samahan ng proper diet at proper exercise. iCure 18-in-1 Coffee. Mabibili sa pharmacy at Shopee. Diyos ko, sa panahon ngayon, may mahihiraman pa bang walang interes? Girl, punta ka sa M. Luwilier! Introducing Ang Luwilier Walang Interest Promo! Zero advance interest sa first month ng ML Quick Cash Loan Prenda transaction mo. Available to all first-time customers or existing customers with active Prenda in other pawn shops willing to transfer their item to Ang Luwilier during the promo period. Promo runs from June 10 to August 10, 2025. For DTI, Red Trade Permit number FTEB 227017, series of 2025. Naladingit ti agpasina, ngem lumagaan ti ladingit ken saem, no napintas ti panakataming dagiti minatay. No kinapintas ti serbisyo ti pagsasaritaan kadagiti minatay. Eksperto ti Crispin and Susing Funeral Homes. Babaen ti dekalidad ken personalized funeral services. Manipod ti panakabalsamar, panakaurnos ti mansayag, agingga ti panakaidulin ti minatay. Malaksid iti dekalidad da serbisyo, nakalaklakapay ti singirda, dayta ti serbisyo, ti Crispin and Susing Funeral Homes. Masarakan iti Barangay 1 and Ricarte, City of Batak, Ilocos Norte. Dayan laeng ti Ricarte Park. Wenno tumawag iti Globe number 0995-951-1711. Ken ti Smart number 0947-808-0529. Ken ti landline da 077-600-0829. Crispin and Susing Funeral Homes. High Factor Intech Digital Industries Corporation.
Alisto can clear ti ladawan ti outcome na, pogi when no sexy. Madidan to maartapan ti digital printing ang ma-develop iti High Factor Iron-Tech Digital Industries Corporation. Siyempre, nalaka. Latest edition pa iti uso sa renda nga equipment. Agawat da kas iti reproduce, repair, printing, MP3 and application download, picture editing, rush ID picture, local ken abroad, nga mabalin nyo nga orayen. Agawat dapay iti tarpaulin printing, iti anyaman a design na kayatyo. Aglako dati picture frames, USB, SIM cards, ken memory cards. Ag-repair ken aglako dapay iti amin na klase ti cellphone, iPad, ken laptop. Masarakan ti High Factor Iron-Tech Digital Industries Corporation, iti amyanan ti Ricardo Park, Kingsland Building, City of Batak. Tawagan iti telepono da 792-3444 or ti cellphone number da a 0925-3589-531. High Factor Iron-Tech Digital Industries Corporation. Siyat ni Antonio, 68 years old. Saan ko nga impanunot nga kastaunay ti epekto ti diabetes kadagiti matakan kanayo na lumnablabo ti panagkita ti mataken kaslakan kanayo na matmatak ti init kapata narigat nga maibtur ti silaw. Aday gayam ko nga nangising-nasing ti iBerry kania. Gaputan natural ti ingredients na sinubliak daytoy. Ken pati yem. Daytoy ti kasayatan nga desisyon nga inaramid ko. Ita, awanan ti panaglumnabo ken panakapuy ti matak. Makabasa ken makabuyaak ti TV nga awanan ti rigat. Nung may saka nga diabetic ken agrejegat ti matam, I highly recommended ko ti iBerry. Sabsapulemitan ti iBerry kadagiti agpalpalusot ti agas. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Darak isagot ko a blood donation drive ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak iti sagsagot kada tayo ni City Mayor Honorable Marky Chua iti syudad ti Batak. Ti darak isagot ko a blood donation drive ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak iti sagsagot kada tayo ni Honorable Engineer Albert D. Chua and Family, Vice Mayor, City of Batak, Province of Ilocos Norte. Thank you and God bless. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 4:2 minutos, kalpasan ti oras ti alas 2. Intero den tapugan ti may kadwakin maudin at 30 minutos ti programa tayo. Addaan ka kaditi problema wenno parikot, asaan mo amasula-sulbaren, ket awan iting kapagtaklinan. Ngarod, gagayan ken kakabsat, inkayuman iti daytoy programa, baro arimat, ken iti partena, parikot ken pamagbaga. Ngarod, awisen kayo ang makipagpaset iti daytoy programa, parikot ken pamagbaga. Babaen iting kayo panagsurat wenno panag-text. Parikot ken pamagbaga, dito'y laeng kaunaan a radyo iti kailukwan. RPN DZRL Radyo Ronda Batak City. Parikot ken pamagbaga. Bueno, papagayam, sa kwarang intibasa dito. When intibasan dito, umunang, bueno, makadwa nga daniw, papagayam, daniw ni Apo Kapitan Oswalda Valente, maniba dito, Barangay Kumkumloong, Rimaw, Ilocos Norte. Matamdaman dito, birthday song, isagot tayo ni Ninang Glory Inay, dito Barangay Karaitan, Bado, Ilocos Norte, na ibang nga malamya amin nga sa nga pada dito. Okay?
At ordan ti Daniel na nga pinauluan iti anat paulo na. Dinto maumag sakripisyom. Daniwan ka, ayat ko. Dinto maumag sakripisyom. Dinto maumag sakripisyom, pagtaingan in kabinangon. Anagubugrik na ken pusom. Ilandayag ko iti lobong, awan sa bali apagtamdak. Di taayat mo ken ragsak. Natibker ka anagsanggirak nang tedsilaw kapanunutak. Amakibakal bangin tibiyag. Nagbalin ka adalumpinas, akas paglas anagpasagak. Kadagiti bagyo ken linak, ray adda bantay taas alunat. Dito'y pusok awan kasukat, ayat nga inroknoy mo kanyak. Agraman bugtong ta nga anak, agraman wenno nanamem ket dinto agkupas, ayat asupapak taayat. Daniwan ka, ayat ko. Piano pa pagayam datarod ti Daniel ni Apo Kapitan Oswald Valente, Manibadita Corimao, Ilocos Norte, Barangay Kumkum Loong. Dinto maumag sakripisyom ko na nadoy. Alawen laket agbuibuya pala dito ni Ma'am Fiakino, ni Mami Rosalinda Bumanglag, ken kastamiten, ni Mami Guillerma Solisipan, ni Nang Carmen Sid. Okay, kasama na ngayon tayo patukar ti birthday song. At yaron ti ipasurot tayo asunata ti Daniel ni Apo Kapitan Oswald Valente, Manipo dita Iliti Corimao. Ato yan ti sunata pudno apamateg ko na nato. Pwede pudno amang ipateg ko na kaya. Kasanot biyag mo itan, kalpasan tawenan naglabas, siguro naragsak ka itan, talen na na, sa isong arot pinilim, pagkontentuan day tabagim, gusto masyak tay insyasim, ken tinedim, no siya di internet kita. Daytoy ayat di pa'y namaliw, tanarigat tagsapong na puglungayat.
patay kanya bareng dumpeng tumetlaeng kapiita na panawe ket sumambay na pudno nga ayat imangkad sakit nakin taad dan tumet mangilala ken kanliwan liwa na narigati agmay maysa na awan kabadan na kasanot jag mo itan kalpasan tawe na naglabas siguro naragsak kaitan taden na na taisong arot pinilim pagkuntuan day tapagin gusto masyak tay insyasim ken pinabim no siya itatiin kami umustain daytoy ayat ti pay na maliw tanarigat tagsapol na pudno ngayat pudpudno ang mga patay kanya pareng dumpeng tumetlaeng kabita na panawe ket sumambay na pudno nga ayat ti mangket sakit natin taadan tumet mangilala ken kanliwan liwa tanarigati agmay maysa nga awan kabadan na kasanot biyag mo itan kalpasang tawe na naglabas siguro naragsak kaitan taden na na taisong arot pinilim pagkontentuan day tabagin gusto masyak tay insyasim ken pinabim no siya itatiin kami umustain daytoy ayat di pay na maliw tanarigat tagsapol na pudno ngayat pudpudno ang mangipatay kanya bareng dumpeng tumetlaeng kapiita na panawe ket sumambay na pudno nga ayat di mangkad sakit nakin taadan tumet mangilala ken kanliwan liwa tanarigati agmay maysa nga awan kabadan na tanarigati agmay maysa nga awan kabadan na Parikut, ken pamagbaga. Alamin papagayam detarod ti sunata ngay in roknoy insagot kada kayo papagayam ket alakon daytoy nga kundaway nga agyaman ken pumakada itilaso dit na talo nga oras naliwad tayo oras ti alas 12 agpapan kada gitoy nga gundaway alaket yamanek iti anos yumanen nga naki kadwa kanyak kadwa kada kami ket sapay tada kay tumanen dubigat nga umay mi danunen na papagayam. Nakadwa nga ruden nga nagserbi iti abiyang ti technical control the engineer Mark Tuliao. Samitan ti chief technician tayo ni Engineer Mike Ramos. Itinagan ti administrative tayo ni Miss Mary Joy Gabat. Ken supervision ken direksyon ti
OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan. Ken, syempre, to'y numutibiyang kas timonyo ti programa ni Ronald Idol Domingo, ulit agyaman, ken awisen kay tumanin into no bigat, Biyernes no bigat manin, papagayam. Kaya nga nakalaliso ti oras. Ato yan ti sunata nga isagot ko kada kayon na papagayam. Parikut, ken pamagbaga. Sikat pangyawata, napuno nga aya, ikariken sa patag, di kanto isuka, ta sikalae, tinakarik na sapay kuma, ta ilalaen na. Biyag kuwag na nayon, tuwa sila lagi pa, kariken ka din tupulos maumag, dito'y puso panunot ken rignat, ayat ku ken ka kupikupa. Daytoy timulan, let ang takangga, ano siya tiagayan, awan pagkunaan, awan po pagbabayan, di kanto baybayan, napuno ayan kuken kakapunwan. Sikat pangyawata, napuno nga aya, ikariken sa patag, di kanto isuka, ta sikalae, tinakarik na sapay kuma, ta ilalaen na. Biyag kuwag na nayon, tuwa sila lagi pa, kariken ka din tupulos maumag, dito'y puso panunot ken rignat, ayat ku ken ka kupikupa. Daytoy timulan, let ang takangga, ano siya tiagayan, awan pagkunaan, awan po pagbabayan, di kanto baybayan, napuno na tanan, ayat kuken kakapunwan, napuno na tanan.